Hoyek din age ze bouththán sorozominor bairé sagoror mazkáne zaiyóre ze bouththán dhufi giyói, hoto manúicor, hoto zuan zuan taza taza manúic ól duniyar zominottún mara giyé, sóço sóço masum baccara. Añí bidiyó mobailor modde dekí, cúdu ek bout no, arekkán mobailor modde ze Malaysia zadde, bibinno decor mazé zadde, bacca asé, maya asé, sóço sóço bacca ókkol. Ó Malaysia asó de probasi bái bondú ól, Allar waste proyozone óne Malaysiar zomin sári óre decor bútore aizói, Amerikar zomin sári, London sári, Japan sári, Europe country sári, India, Pakistan, ze ze zagat asó, proyozone dec sári óre, bidec sári óre nizor bibir hañsé aizói. E bibire sagor fót diyóre onor dorbarot no loi aiyó. Añí kisudin age mobailor modde dekí de ekkán hala ekkán bouthor modde sagoror mazkáne maiyó dehá zar, sóço sóço masum bacca dehá zar. Eto gorom, e gorom sóijjo gorí no fari masum masum bacca ulongo óire mar dan kulor mazé, ban kulor mazé ma sibi dóri dóri hañder, garottú faní dhaler de, fua tarforeyó roidor gorom bordac gorí no fare. Ó duniyar probasi manúic ól, onor bibire onor dháke loi zaibolla fikir no goijjó, cesta no goijjó. Idum zulumor cetona di, idum zulumor sesa háiyore, Allar waste onor izzoitta bibire, onor izzoitta maiyafua, izzoitta boinore, onor izzoitta bibire, one beijjoitta rasta diyore onor dorbarot no loi zaiyó. Proyozone one doriyar mazé zaf diyore, buçot uçiyore, onor moto manúic onor decor mazé one ferot aiyó. Tarforeyó maiyafuain zati zinor húc hára, zin behúc samarka goriyore zibon sala, zarar kolob norom, e olfo forainna maiyafuaindore buçot tuli tuli onorar dorbarot anibolla cesta no goijjó. Añí to saile nizor kodom di foijjonto manúic nizor decor bútore aito fare náki no fare? Saudi Arobor zominor mazé foicá nai, kessú nai, sorkarore dóra diye, hoto cúndor torika loi nizamor mazé Bangladec ai foóñice. Bar bar gorí hodún, hodún hoódde, "Huzur, hoódde añí zaga iyanor mazé duñri de, hoódde aijja 3 bosór ói giyé, toó no dóre fulice añáre." Górot zaibolla azzur agedde dóra dedde. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, e sóço sóço masum bacca gorom mazé maye gorom lagedde hóor kúli diyore gusól gorai do. Abar beci gorom lager, bacca zeéñtte sóijjo gorí no fare, sóço masum bacca ibare fen lagai di, ma hát diyore batac di diyore baccare sulai sulai gúm niyare náki no niya? Ó duniyar musolman, ó probasi manúic ól, onor bibi duwa bacca, tinno bacca loiyore one sagor fót diyore loi zaito laiggó. Eçe to hono bisoin tulito no de, eçe to hono endilla fangka tulito no de, eçe to hono endilla onore fen tulito no de, eçe hono otirikto faní tulito no de. Faní zun háiyo, ín cec ói bade onottún lobon faní hái zibon hára fore. Endilla musibotor modde sóço sóço masum bacca, e sagor fotor modde akac sára, asman sára ar kissú dehá no zar. E gorome gorome hoto sóço sóço bacca ókkol duniyaittún entekalor hono hóbor nai. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ek ekzon ek ek musibotor mazé mubtala, doriyar manúic doriyar mazé mubtala, gariola garir mazé mubtala, fuana rastar mazé. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. Zominor mazé zedún musibot dehá zar, sagoror mazé zedún musibot dehá zar, bout dhufi zargói, manúic dhufi zargói, zominor uore gari endilla eksiden óiyore manúic mara zar, gari báñgi zargói, zoto dhoilla musibot torika dehá zar, ín beggún bóle aññí donor hátor hamair harone. بما كسبت أيدي الناس, aññí done ehteraz no goronor harone, porhez no goronor harone, کام کے پہلے سوچ لے انجام, yián no tákonor harone, aijja añárar sóço sóço masum bacca ókkol foijjonto doriyar modde lac boni, ekebare sagoror modde masor adár boni giyé. Duniyar zominor modde Allah pak Robbul Alamin mokhlukat ókkol foida goijje, Allaye formaye, somosto mokhlukat ókkol beggúnor hayat edde moutor beggún thík thíkanayo Allah leki raikké. Abar bonda hoto litar faní háibo, hoto mon faní háibo, hoto mon saul háibo, hoto mon tel háibo, fiyas háibo, hodún rizik duniyar zominor modde bonda ibar fet diyore dhuki nisor zagat din bair óibo, fesrafor zaga di bair óibo, fekhenar zaga di bair óibo. Ín beggún Allah taalar kudurotor feresta ókkole leki raikké, subhanallah. Mere muhtaram dustó buzurgó, manúic hayate hotodin tákibo, salamotor sáte hotodin tákibo, Abar biyaraimma halotor mazé hotodin tákibo, aramiyotor halotot hotodin tákibo, hon hon zominot tákibo, hon zominot moribo, hon zominor mazé uaicca tákibo, hon zominot hái moribo. In beggún Allah sára pitibir hono manúcor hañsé Allah zana no raké. Allah taala Kurane Kerimor ek ayator modde formar, "إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت." Ó fordanocin maa boináin ól, ki jinícor muhábbot kolbor bútore rakíyore, hon jiníccanor acá muhábbot kolbor bútore rakí aññí eddúne entezar gorír. Otoco Allah taala Kurane Kerimor modde zanai diyé de torika onuzayi, one ki hácfatalor bedot moriba, náki garir road accident óiyore garir toloi moriba, náki fanit dhufi moriba, náki thaçal foriyore mori zaiba, náki manúic ólor barir zara mara zaiba, náki ziyolhánar bát háite háite kódi boniyore mara zaiba, náki cámir hátor mazé tar istirir kún, tar istirir hátor modde tar zamair mout, ek ekzon ek ek torika loi, hon torika loi more no zani, hon zominor mazé more, yíano añárar bútore zana nai. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, duniyar zominor modde manúic zendilla musibot forok na keno, hár ekkán musibotottún uddár óibolla fottí uggwá musolmanor maiyafua morotfuarore ekkán Allah taala cesta fikir goronor zimma tuli diye. En no, añár mout zodi rastar uore accident óiyore moron nan táke de óile, añí rastar uore mara zaiyum, añí góror mazé bisánar mazé moronor táke de óile góror mazé bisánat mara zaiyum. Ar añí zodi mosjidor mazé sójida donor halotor mazé mara zaiyum de yián leká táke de óile añí mosjidor mazé sójida halotor mazé mara zaiyum. Añí fanir mazé dhufiyore moronor zodi leká táke, añí fanir mazé dhufiyore moriyum. En hoiyore hár halotor mazé Allar uore sári diyore fikir sára boi tákon yíano, ar añí eddúnor bútore ze iman asé, imaniyotor bairor hotá. Iman asé de manúic, Allah taala añí eddúnore zoto boro musibotor sommukin gorok na keno, e musibotottún uddár óibolla, garir accident óiyore basibálla, accident óiyore moronottún basibálla, fanir mazé dhufiyore moronottún basibálla, musibotor somoi hár ekkán musibotottún uddár óibolla, añí eddúnore Allar nobi ze torika dahái diye, e torika yíanor uore fikir goron, cesta goron, yían óilo ek doronor tawakkul. Bout manúic asé de, hodo óile noóile moijjum, óiye eddin moijjum eddin. Idun dhora ká forer, fikir ká gora forer. En hoiyore mori zaibo de yíanor fikir, ar accident óibo de yíanor fikir kolbor mazé no rakí, hár halotor mazé bela toiyar, bela entezar, bela húñc, bela mahsus, endilla basibar hono torika obolombon gorí no tákon, nizor moto gorí nize duror mazé ki hoó de bela toiyar, dua durud sára, córiyotor asróy lon sára, ete Allar uore háwala gorí don, yíano imandaror torika noó. Óto fanit dhufi moribi. Óto Allar hókum táke de óile moijjum de, yián hoi fanit zaf dito hoi niki Allaye? Oinor thal deker, oinor zaf no dis. De hoddé ki añí, añár hókum zodi oinor thalor mazé zaf diyore moronor táke de óile moijjum añí, no de óile kene moijjum añí hoi oinor thale zaf don mani Allar sáte gaddari goron. Garit accident e moribi, duron no maris. Te Allar hókum no óile ede rastar uore manúic more niki? Maijjé duran gari e dholan de félai. Duniyar zominottún Allar ekkán hókumor sáte gaddari gorí mara giyé de. Etolla thíke Allah taala bandar hókum, bandare loi zaibar hókum zotókkun Hozrote Azrail alaihissalatu wassalamor hañsé no foóñsa, totókkun onor moot no aibo, thík asé. Kintu onottún hár halotor mazé cesta ziyán asé, fikir ziyán asé, Nize nize hútkuci ói moron, nize nize nizor holla uwá dottor diyóre boi tákon, garir toledi boi tákon, relor rastar nise diyóre boi tákon, yián ekkán imandaror sifot noó. Onor zodi moot háyat táke dé óile one relor tolottún basi farar cúzuk nái né? Bos manúic relor tole foijjé dé, eçe nize engori niyóri tákile basé. Zodi biçor uore no fore, mazé fore, matá uore mikká no táke, neçi táke, manúic basibar cúzuk asé hono hono cómoi. Tóile musibot zoto boro hók na keno, manúice deikké deikké mori zagói falla, ibá to ibár moot aigiyói falla. Endilla hálotor mazé foijjonto Allah taala bonda ólore manúicor nozoror baire moijjó fán laiggé dé manúicore Allah moron sára manúicor cámne abar théli diyé né náki no de? Allar hókum sára no more yián thík asé, kintu Allah taala ze ekkán torika hoiyé dé, basibólla hár ekkán jinícottún ehteraz goríbolla, ehteraz ziyán asé yián óilde wajib. Córiyotor bidán, الاحتراز واجب لكل أعمال. Fottí ekkán jinícor etebare ziyánottú basibólla hoiyé, Rosúlullah sallallahu alaihi wasallamor hádis dara sabet, Kuráne Kerimor dara sabet. E cómosto jinícor etebare jiníc háraf ódde óile onottú hámica basibólla cesta gora foribó. Nas gan kayem gore bibinno zagat, rastattún áñçi zaite izzotor sáñte áñçi zaibólla hoiyé Kuráne Kerimor modde. وإذا مروا باللغو مروا كراما. Allah taala 13 kisimma manúic ólore Allah taala kudurotor bukor bútore zaga dibo hoiyé, muhabbotor nozore saibo hoiyé, Ibadur Rohman hoiyére Allah nize lokob diye. E Ibadur Rohmanor 13 kisimor bútore ek kisimma manúic. وإذا مروا باللغو مروا كراما. Háraf zagar mazé háraf kissú zodi onusthan kayem ódde óile, háraf kissú dahá zadde óile, zaga yíanottún gaddari no dahái, zaga yíanor mazé tíyai no táki, ikká nozor no di, izzotor sáñte onottún zodi mana goríbar takot táke de óile mana goríba, háte diyóre bondo goríbar takot táke de óile hát diyóre bondo goríba, zoban diyóre bondo goríbar takot táke de óile zoban diyóre bondo goríba. فإن لم يستطع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان. Hát di bondo goríbar takot, zoban di bondo goríbar takot zodi onor bútore no táke de óile, ó musolmanor maiyafua morotfua, dile dile bura buzon, yián bóle imanor ekebare nisor tobka. Dile dile, mone mone bura buzon, ei jiníccán beci háraf. Ek mana, dusra mana óilde, dusra orto óilde, ditiyo nombor orto óilde, zaga yíanor modde one rasta ibádi zadde óile onottún gunar mikká nozor zaibo, onottún háraf hazor mikká nozor zaibo. Zaga yíanor modde lomba cómoi tíya táke de óile onottún gunar hazor mazé cámil óito mone hoibo. Ó musolmanor maiyafua morotfua, e gunar hazor mazé cámil ówa no fora fán, rasta yían diyóre zabi cómot mazé izzotor sáñte soli zabi, dane no sabi, bane no sabi, Allar nobir torika onuzai cámnor mikká, nisor mikká saiyóre izzotor sáñte soli zabi. Yián óilde ehteraz. Zaga yíanor háraf mojlis, háraf kissúttun basibar ekkán ehterazi torika. Yián onor uore obolombon gorón nan, one yián ektiyar gorón nan, ehteraz gorón nan onor uore lazem. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, zeto dhoilla musibot duniyar zominor mazé aiyér de one dekír, kiyó garit fori mara zar, kiyó fanit fori mara zar, kiyó agunor thalor mazé zaf diyóre mara zar, kiyó buçor thalor mazé, buçor bútore mara zar, buçottún zaf diyóre doriyar mazé mara zar. Ek ek cómoi ek ek manúic ólor ek ek musibot dahá zar, kiyó haindá fori mara zar, kiyó thaçal foriyóre mara zar. Endilla ek ekzon ek ek musibot diyóre mara zar. Hár uggúa musolmanor maiyafua morotfuarore añár górgan endilla torika loi bañdiyum, ze torika loiyóre bañdile haindá báñgi aiyóre añár góror manúic mara no zaibo, en torika ektiyar gorón nan, ehteraz gorón nan lazem. Mere muhtaram dustó buzurgó, ze torika loi gór bañdile haindá báñgi aiyóre añár góror manúic mara no zaibo, ziyán mazé gór bañdile añár góror manúicor honó hóti no óibo. Ze gari loiyóre, ze torika loiyóre solile, ze torika loiyóre salaile eksidentottún hefazot óibo. Ek ekzonor ek ek torika onuzai aññí dónottún musibotot foribar age e musibot somporke giyan rakíyore, zana tákiyore, Allar nobir torika onuzai hár uggúa musolmanor maiyafua morotfuattún ehteraz ziyán asé yián bóle lazem. Subhanallah. Hár halotor mazé ehteraz gorón na lazem. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam yó aññí dónor samne ahadise nobowir duara sabit di. Manúic uggúa biyaram foribar age, biyaraimma halot aibar age age, aramiyotor halot ziyán asé yiánoré kodor goró, yiánor mazé ehteraz goró, zeno biyaram no fore. Biyaram foribar age age ehteram goró aramiyotore, sobabiyotore, bura hal aibar age age zuan kali ziyán asé yiánoré ehteram goró, izzot goró. Ar noóile en ekkán aññí dónor muntu somoi ai foribó. Ó musolmanor maiyafua morotfua, bohút bura manúic, zuan manúicor hormor mikká saiyóre sokor faní feladde asé. Ó duniyar musolman ól, ei zuan manúicor dargóttara bouwar mikká saiyóre sinta goredde asé. Zuan manúic íba mistiri ham goredde ikká saiyóre sinta goredde asé. Íba mone mone hoór, aññí zuan táki de, e Allar bonda zibá zuan bonda ham gorer, íbattún aró ek somoi mozbut accílam. Añár roto bólo ek somoi endilla cúndor accíl. Somazor maincé añár mikká sai tákito, ehón añáttun añár roto bólo foitte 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 honó maincé añáre dhakiyóre uggúa saádda no hoó. Ar kissú nekkar nekkar manúic ól, ebadot guzar bondar mikká sai, raite raite uçíyore tahajjud nomaz foredde bonda bondir mikká sai, tobligor ham goredde manúicor mikká sai, imam sáheb fuañitte uçíyore gór sariyore, bari sariyore mosoitot zai nomaz foraito zadde yíar mikká sai. Bohú murobbiyane keram ókkol afsus hár, "Ei Allah, aññí ek somoi gorom hal no, cit hal no, musibotor somoi foijjonto azan donor fore fore mosjidot foóñsi no faille añár kolob thánda no óito. Kintu en halotor maze aññí fori giyói, nizor ozugan foijjonto nizottún banaibar takot nai. Ó Allah, en ekkán somoi gilgói, ze somoi añárar moto ebadot guzar bonda bondi ar honokiyé no accíl. Ehón mone hoódde ek silla zaibolla, ek kodom donor fore dusara kodom uthonor takot hótom ói giyói." Ehótolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi ki formaiyé, "اغتنم خمسا قبل خمس." Fañssán jinis aibar age ar fañssán jinisor modde kodor goriya bono, kodor goró. Ere bútore ek nombor, fañssánor bútore ekkán hondilla asé hoit faro né? Onor jisimor aramiyot ziyán asé, e biyaram foribar age age aramiyot ziyán asé, yíanor maze tuñí ehteraz goriya bono. Biyaram duniyar maze zedún manúic biyaraimma ó, tin kisimma jinisottú bóle beci dhoóñr dhoóñr biyaram foidó. Uggúa manúic sóhi salamot gom manúic, strong, gentleman, kúb foriskar manúic. Íbattú honó dóronor biyaram nái, tall figure, uthal, honó dháto homti nái. Endilla be sóhi salamot wala manúic óileyo tinnán jinis zodi íbar bútore faa zadde óile hámaha íbattú biyaram, ek dháto na ek dháto biyaram óibo. Hozrotul Allama Hakimul Ummat, Tabibul Umma, Allama Ashraf Ali Thanvi rahmatullahi alaihi formadde, hodé manúicottú ze biyaram ó, tinnán jinisor harone biyaram óiye. Hoán jinisor harone ze? Tinnán jinisor harone biyaram óiye. Añára dhaktor ókkolottu fusár goille, biyaram hoto dhoilla aiyén hoile 18 no, hoyek 18 dhoilla torika ókkol dahaibo. Prescription-or modde leké de, eçe dhoilla ocúd no, ekkumotot de de, 17 dhoilla, 18 dhoilla, 15 dhoilla, 14 dhoilla, di ekkumotot. Ocúd kompanir fokkóttu íbar hañsé ekkumotot ki aiyé fán, baset aiyé fán gorí ocúd lekí de. Eçe boro boro háspatale zaileyó ocúdor hagos loi neelibar fore fore siçir maze hodún manúic dekiba bála bála. Sai sai, "Huzur, onore ki di diye, onor ammare ki ocúd lekí diye, sai ekka." Ki saá de hoittó na? Íba ehóno bicí bála óiye, yián hoibálla saádde noó. Íba saádde íbar kompanir fokkóttu hodún ocúd dhaktorore dahái. "Ó sar, añárar kompani ocúd toiyari goijjé, onore, uggúa salam de, iye kompani hísafe. Ocúd to paracetamol zatiyo ocúd, Ibá maincóttu matá gurani aile bebohár óde, macállah, añára bicí bála faiyí, one yó ibá onor rugi ókkolóre disón. Tóile dhaktoror hañsé kaád diyé aiccé, ocód diyé aiccé, nam diyé aiccé, leká diyé aiccé. Dhaktor húbuhú e ocód ibá gas zor uiththé de manúic uggúa dhaktoror hañsé zadde óile, ó zibá kumpani dahái dibo, ibá lekí diyé. Ite saáde ítar kumpanir dhaktoror ocód diyé de ibá lekí diyé né saáde. Ibá lekí diyé de óile farmesir moiddé ibá bicí salano zar né. Yián saáde. Dhaktoror faida, kumpanir faida saáde. Toóu dhaktore lekíte, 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 lekíte kumpani ókkolóre razi goríbolla, kumpani ókkolóre kúci goríbolla, beggún dhaktor noó, abar kissú kissú dhaktor óiya. Lekíte, lekíte hagosor mazé zaga no táke de, abar bismillah hoón sára fistá ekulor gó falla. Eçé zaga nái de lekíbolla, ekulor gó falla. Ekul yó falla, baade eçé yó hoggúa leké. Hodin beggún ek mac dui mac aní háwa cé. Abar duanot zai saádde ki dui macor ocód ho thiañ aibó? Hóde 4250 thiañ. 4250 thiañ mani 4250 thiañ. Ítara to 4250 thiañ ocódor sikissá goittó giyé de eçé, ke hóde forikká diyé de eçé yó añár kolfonar baire, aññí ki añáttu matá gúradde. Ekká gorí matá gúradde, dhaktorore deháile añár uggúa parasetamol lekí dibo, añár kiyá lekí di. E matá gúrani yián dóribolla añctho forikká diyé. Añctho forikkár mazé beggún milaiyóre aiccé de hóde 3800 thiañ, dhiskaunt diyóre hóde, ke hóde 3200 thiañ tainniya. Íte yá adá biyóc ói giyói. Forikká diyé de yá adá biyóc ói giyói, kintu neeliyóre bou loi foramorco gorédde goijjóm ki ehón? Yián bifodot fori giyói. Bou foramorco diyé, hóde honó boitte zai, hóde dhaktor hañsé aiccó, aññí honó boitte hosto fosto gorí zaá fare taá ainno fori. E 4200 thiañ, 3200 thiañ di bazi, abar ocódor duanot giyóre 4200 thiañ. Íte yá, yían mazé adá biyóc no, arekká boro biyóc ói giyói dóri. Tóile mere muhtaram dosto buzurgo, mere muhtaram murubbiyane keram ókkol, fordanocin maa boináin ól, buzáito saidde yián no, buzáibolla saidde ki hoit faro né? Dhaktore dhaktori goitto zai, ocód lekíto zai, ocód dóitto zai, ho kisimma biyaramor harone ho dhoilla ocód háwa foribo. Ín lekíto zaite onore eke óite loiyóre 10 forokar, 15 forokar foijjonto ocód de biyaram dóribolla, biyaram gomaibolla. Endilla honó dhaktoror hañsé zodi one fusár goron, manúic ól zodi biyaraimma bonedde óile íbattún ki goronnán dorkar asé, biyaram ki harone aiyé? Sadharon dhaktoror hañsé zaile onore ek din no, dui din buzáileyo hoto dhoilla jinícottún biyaram foida óde, e jiníccán buzá céc no óibo. Kintu mere muhtaram dosto buzurgo, ulamaye keram ókkolor bútore emon tobibul umma, hakimul umma, en boro boro ummotor dhaktor ókkol guzori giyé, cúdu ruhani dhaktor no. Ítarar amolor bútore jismani honó biyaram tákedde óile, e jismani biyaram ókkol foijjonto dur ói zagói, subhanallah. Ehótolla mere muhtaram dosto buzurgo, ze somosto manúic ól hárt biyaraimma asé, zarattún bicí boro boro biyaram, hártor biyaram asé, añárar akabirin hozorot ókkole, ulamaye keram ókkole, muftiyane keram ókkol, muhaddisine keram ókkol, boro boro sóhi torikar fir saheb ókkol, emon ocód aññí de onore de, ó Allar bonda, aijja óite loi rone doinondin 600 bar foijjonto Allar zikir goriba, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ebabe zodi kalimaye toiyibar zodi bicí bicí zikir goredde óile, Allah pak Robbul Alamin e kalimaye toiyibar zikiror wasitaye bonda bondi ibar hártor biyaramor gom gori dibo, alhamdulillah. Aró bohut torika Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hadis dara sabet, ze somosto manúic ókkolottún betai betito córiror modde honó dháttun bic dahá zar, furana biyaram tuli faredde dahá no zar, hotodin no, hoto bosór foijjonto dhaktoror ocód ekebare Teknaf óite loire Sitang Dhaka, beggún fottek boro boro dhaktoror hañsé giyé, tarforeyo biyaram gom nor, tarforeyo furana beta dur nor. Allar nobir hadisor hádisor bútore asé, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, hono manúic zodi ziyór mazé bic lager, beta lager, zaga yíanor modde hát diyóre bismillah, bismillah, bismillah tin bar hoónor fore, أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر. Ei duawa zodi sát bar foredde óile, erfore hátore sári diyé de óile, zotobar monot uçé, totobar e tortib loiyóre betar mazé hát didi zodi one duar amol goron de óile, Allar nobir hádis onuzai ze sahábare talim diyé, sáhaba íbattún bóle biyaram yián dur ói giyé, subhánallah. Ó duniyar musolman ól, emon ruhani sikitsar bútore duniyar hono jismani zodi biyaram táke de óile, e ruhani sikitsar maddome, dua durusor maddome manúic ólor dhaktori rug foijjonto bála ór né náki noó? Pitibir somosto dhaktor ól beggúnor sáte sakkát, India, Sri Lanka, boro boro dec ókkolot zai foijjonto boro boro maher tobib, maher dhaktoror sáte sakkát gorá sai, tarforeyó kensar biyaram gom noór. Hókkani ek alem, zar amol bála, zar akhlak bála, emon uggúa alemor hañsé zaiyóre faní fora háiyore pitibir zominor modde cirosthayi bábe cirodinolla ekebare moot foijjontolla ze manúic, manúic no basibo hoiyé, manúic íba e faní fora feçor bútore yekinor sáte golonor fore fore Allah pak Robbul Alamin ekebare moot foijjontolla kensar biyaram gom gorí diyé de yó mesal asé, subhánallah. Cúdu tobibur ruhani noó, ruhani dhaktor noó, jismani dhaktoró ulamaye keram ókkolor bútore asé. Ocúd sára emon hono hono ói táke Allah taalar hókum, hono dhaktoror ocúd há no foré noó, dhaktoror hañsé no zaiba noó. Hono hono cómoi alem ólor sóhi torika loi zodi, Kuran hádisor torika loi zodi, Allar nobir torika loi, sahábaye keram ókkole goijjé de torika loi zodi, Kurane Kerimor ayat dara, Rosulor hádis dara, Kuran edde hádis milai, ki hoó de ze jinisor torjoma asé, zeçé ciriki alfaz nái, endilla ciriki alfaz sára zodi Kuran edde hádis zodi zarfuk goredde óile, yián córiyot dictite jayez asé de asé. Iínor harone hono hono emon boro boro biyaram gom ó, ze biyaram pitibir hono dhaktore gom gorí no fare, subhánallah. Téile mere muhtaram dustó buzurgó, e hakimul ummot, tobibul ummot, ummotor dhaktor, ummotor hakem, sahábaye keram ókkolor fore, tabiin ólor fore, tobe tabiin, aimmaye mujtahidin ólor fore, añárar agor agor zugor modde emon emon Hindustan, Pakistanor modde, Bangladecor modde, Arkanor zominor modde boro boro muhaddisine keram ókkol, boro boro muftiyane keram ókkol, boro boro hókkani fir sáheb ókkol guzori giyé, ziínor bútore eto boro boro tojolliyat Allah pak Robbul Alamin, ziínor bútore eto boro boro asoriyat ókkol Allah taala foida gorí dil, ziíne ek gelas zodi faní fora de, ek gelas faní forar binimoye manúic ólor zindigir hórak boinne de asé, subhánallah. Hozrot Allama Ashraf Ali, Hakimul Ummat Ashraf Ali Thanvi rahmatullahi alaihi formadde, duniyar musolman ól, manúic ze biyaraimma bone, duniyar zominor modde ek ekzon ek ek dhoilla biyaram bone, biyaraimma bone. E biyaram ziín ó manúicottún bóle tinnán harone biyaram foida ó. Hoán harone ze? Tinnán harone manúicottú biyaram ói táke. Ek nombor, hono manúic zodi hána zodi zeddúr há foré eddúr no hádde óile, abar zeddúr há foré yíattún aró bicí hádde óile manúicor córilor mazé dhoilla bodhoilla biyaram lage gó. Ela dhaktor ókkole mana goré de, búk laiggé de óile búkor féth loiyóre no gúm zaiba, kissú háiyore gúm zaiba. Añára mone gorí de, waiccá fójoror mazé gúm uggúa dile bicí moza lage, féth hoñcoçaile hoñcoço, gúm mazé hoi no faijjum añára. Kintu íbar harone dhoóñr biyaram ó. Féth hoñcoçaile onottú kissú faní otóba kissú hái neçonnán onor jisímolla ekkán aramiyot, onor jisímor ekkán faida. Téile mere muhtaram dustó buzurgó, ek nombor haron manúic ólor bútore biyaram foida ó de, ek nombor haron, hána zeddúr há foré yíattún aró zodi one hom háiyon de óile, onor jisímor hók adai no goron. Abar hána zeddúr há forer, yáttin aró bicí há forer de óile, bicí há giyé de óile, óne ónor jisimor hók adai no goró, amanotor héyanot goijjó, córilor amanotor héyanot goijjó. Hána bicí háiye de óile, hono hono cómoi ónottún ator mazé biyaram ói zaiboi, hono hono cómoi ónottún golar mazé kof zomi zaiboi, háñcani bari zaiboi. E háñcani diyóre ónor ekebare moutor sobob boni zonnán sombabona bicí asé. Bout manúic biyaram dóijje de, emon háñca cúru goijjé, ekku háñcai, óde háñcite, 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 ekku háñca loi duniyattú mara giyé. Hoto dhoilla sirap toiyar óiye, honó sirape has no. Hoto fatar ros háile gom ói zagói buli hoór, hoto fatar ros háiye honó thíkana sára. Tarfore yó to íbar moutor ki boni giyé? Sobob boni. Kitabot leká asé, manúicottú ze rettha zome, iín becicca manúicor hánattún kiyó toiyar ó. Hána zodi betailla óileyo, íbar kof zomonor, rettha zomonor, hañc zomonor sombabona bicí táke. Hás gorí zará gola gola hána há, Rosúlor súnnotor muhálafoti. Rosúlor súnnotor muhálafoti zará golai golai hána há, zetún uldha uggúa dhék no aiyé, étun hát táke. Bout manúic nái? Moruga hában hát táke de, kuntó uidda goi há de. Fet hoddúr fúler, hoddúr uor mikká uçér yían saá de bóle. Endilla hoó de há de manúic asé. Hái fare, maincé tulá dile aró há. Éilla manúicottún dhék aibó barbar. Barbar uldha koi aibó, barbar uldha galottú bát neelibó, barbar faní bairibó galottún. Éilla goitté, goitté, goitté zará gola gola bát háibo, ekebare honó at háli no táke fán beggún furai háibo, éilla maincóttu hañcani bicí arambo. Hána bicí háiyore gudur gadur zuún asé, báci bodúa, uor mikká aiyóre ki ói táke, iín bazi táke. Tóile intu hañcani sristi ó, rettha sristi ó, intu añçá añçá sep toiyar ó. Etólla mera muhtaram dustó buzurgó, e manúic biyaraimma bone de, tin nombor amol tinnán harone, ére bútore ekkán haron óilde, manúic zodi zeddúr hána há fore, eddúr no hádde óile, húrak zeddúr diya fore, feçor mazé eddúr no dedde óile, abar zeddúr diya fore, yáttin aró bicí diye de óile, ek nombor yíanor harone yó manúic dhoilla bodhoilla biyaramor mazé mubtala. Bicí no hái tákile gestrik foida ó. Erfor dui nombor mere muhtaram dustó buzurgó, hono manúic zodi hónor fore gúm aiccé, hónor fore manúic ólor aramiyotor bisana saggúa kailula asé. Duhuror hána hónor fore hono hono cómoi zuhuror nomazor fore olfo kissú cómoi fet, olfo kissú cómoi fit ziyán asé yíanor bisanar mazé fela. Allar nobir hádis duara sabit asé, Allar nobi e kailulare sunnot korar diye. Zodiyo añára nizor hamolla buli añára nize no fari, ek ekzon ek ek haze besto, hédmote besto, duraduri besto, yíanor harone añára e sunnot yían adai gori no fari. Hónor fore manúicor aramiyotor tokaza gore, hónor fore ekka gori dán háitto ói, bicí lamba cómoi no. Abar bicí lamba cómoi zodi one hána hónor fore fore gúm maron de óile, dhaktor ókkole formar, dhaibitis biyaram ónor hoekkán haron asé, ére bútore hána hónor fore ekka gori añça no dide, hána hónor fore feçor bát ín hozom óibolla hono ham no goron de óile, hono ekka hána hónor fore uggúa añça no don de óile, hána hónor fore hono ekkán has no goron de óile, hána hái mottor zodi one barbar neçonor obbác táke de óile, endilla manúic ól ínottún bóle dhaibitis ónor sombabona bicí asé. Táile dui nombor amol manúic biyaraimma ónor, Hakimul Ummot Acraf Ali Tanobi rahmatullahi alaihi formar, manúic hána hónor fore manúic ólottún gúmor ekkán tokaza táke. E manúic íba zodi thík moto gúm no za otoba gúm giyé, íbar zeddúr dorkar yáttin aró bicí gúm zai félaiye. E amol yíanor harone bóle manúic dhoóñr dhoóñr biyaramor mazé mubtala. Gúm hom giyé otoba gúm bicí zai félaiye. Zará bicí gúm za, ítara sokor bali ín dhúliya giyé. Íba dhúli muthá ói kélami arí besta asé, gal fúla fúla ói. Bicí gúm zaile. Aró uñíte gúm giyé hoilé ebbe za, bori há no foribo. Ín bicí gúm zaile dhoóñr dhoóñr biyaram ókkol foida ó. Gúm limitor baáre gúm zaile. Ar zodi mere muhtaram dustó buzurgó, zeddúr gúm za forer, ze thaimor mazé gúm za forer, e thaimor baáre gúm giyé, thík thaime gúm no za, raitor gúm raite no de. Ek raitor gúm ar ek raitor gúmor sáñte milai félaiye. Añárar buraburi ókkole hoó, ek raitor gúme hát raitor gúm tane. Ek rait bála gorí gúm no za de óile, hát rait foijjonto ítar córil biyaraimma táke, en hoó diriya. Etólla mere muhtaram dustó buzurgó, gúmor thaimot gúm no zai, gúm hom zon, limitottún aró hom zon, abar limitottún aró bicí gúm zon. Gúm hom zaileyó, abar gúm bicí zaileyó, zeddúr za forer yáttún aró ham homai gile, barai gileyó, manúic ókkolottún dhoóñr dhoóñr biyaram ókkol foida ó. Gúm hom zaile matá gúra náki no gúra? Ebar dhaktoror hañsé giyé, añáttu bicí matá gúrar. Dhaktor fusár no goré dé, kiyá? Dhaktor fusár goillé dhaktor ocúk sola no zaibo hono hono somoi. Dhaktor zodi yián hoó, gúm hom giyé sólla. Ói sár, gúm hom giyé, tóile Allar waste mosjidor kunat zaiyóre eksa gúm mari aigói, matá gúrani gom ói zaibo. Hé, hoilé de ar ocúk diya no foré. Asóle gúm hom zaile matá gúra de, íbar mazé ocúk há no foré. Íbar mazé dhañço gorí gúm zai, gúm di faijjé de óile ar biyaram no. Íba to matá gúrar de, ki goríbo, ocúdor duanor farmesi hañsé hañsé, añáttu matá gúrar de aijja 3-4 din ór. Dhaktore sára ki goríbo, fusár no loi gúm hom giyé né hoilé. Hotá ekkán hoi fela foribó de, nizam ze gúm zai ekkán hoó foribó de. Ehón dhaktore hoó de niki, zontore tontore di sai, sokto gorí bála gorí sai. Paracetamol, tarfore ze ere Histasin, erfore Display, ki hoó de zake Disprin, za za asé dite, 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 íte ebbar ocúdor ikká sai gúm zai, ocúd ebbar, ki hoó de bisánar ikká sai gúm zai, mane ki ocúd hái. Ebar háñdai ocúd hái diyé, gúmor harone ocúkkán bála giya, ki hoó de íbar córil aram ói giyói, ocúd zaiyóre kinnir mazé dakka di félai. Eçé to ocúdor honó has nái. Eçé has óilde onor gúm, gúm diyóre gúm, onor sikissá bála ói giyói, onor rug bála ói giyói. Ehón ocúd tin zaiyóre zoma ói giyói de kinnir dháke. Ocúd tin zaiyóre dola ói giyói de añtor dháke, angurdar dháke, holizar dháke, añtor dháke, ek ek zagat zaiyóre efekt. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, gúm bicí zaileyó, abar gúm hom zaileyó, zeddúr gúm za foré yáttún aró bicí zaileyó, hom zaileyó, manúic ókkolottún dhoilla bodhoilla biyaram ókkol toiyar ó. Hoó dhoilla faiyé de? Eçé waz hoité aiccé de, dhaktori hotá ki hoi fare né, hon de né? Ulamaye keram ókkole cúdu ruhani sikissá no, ekebare jismani sikissá goré gorí saiyón na. Hañder dibe bor dhaktor beggún dahái aiccé. Turki hácfatalor ematáttú góli, ematáttú neli aigiyé, ar zaito mon no hoó, fani giyé to hañdani mon dónor. Uzure to tabis uggúa lekí diye, bismillah hoiyóre fójoror thaim mazé fua añcá cúru goijjé. Zeçé ar háñsare no goré de, óde óde no óde biyaram táki giyé. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, añí ehóno foijjonto onorar moksódor mikká no zai, añár moksódor mikká no zai. Táile Hakimul Ummot Allama Acraf Ali Tanowi rahmatullahi alaihi formar, dui nombor biyaram óde manúic ókkolottún ki amolor harone hoit faro né? Ek gúm ziyán asé, yíanor thík moto no zaile, hom zaile, abar bicí zaile, limitottún aró baire zaile, manúicottún dhoilla bodhoilla biyaram ókkol foida ó. Tin nombor haron, mere muhtaram dustó buzurgó, manúic dhoóñr dhoóñr biyaramor mazé kiyólla mubtala óde hoit faro né? Manúic dhoóñr dhoóñr biyaramor mazé mubtala óde tin nombor haron óilde, zodi banda fesraf ódde fehana zodi atkai rakí de dóile, foila hána háiye, hána íba hozom óibolla gúm diye, gúm donor fore gúmottú uçí hoçé giyé, batrumot giyé. Mere muhtaram dustó buzurgó, fesraf edde fayhana zodi hono manúic zodi atkai raké dóile, e fesraf fayhana atkai rakón yíanor harone manúic ól dhoóñr dhoóñr biyaramor mazé mubtala ó. Bicí fesraf atkai rakíle ki ó hoó manúice? Fattór ó hoó. Dhaktor ókkole hoó de né, hagosor mazé lekí dibo, hóraiya manúic otóba fattór ói giyé de endilla manúic dhaktor hañsé zaile, dhaktore hoó de bicí bicí faní háiba. Bicí bicí dine hompokké 2 litar, 3 litar, 4 litar faní háiba dinor mazé. Bicí faní há dóile ki goráni aibó? Fesraf goráni aibó. Yían óilde moksód. Fesraf zodi atkai rakí de barbar, e fesrafor bútore uggúa gorom óite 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 kintu uggúa ek dóronor uggúa hosara foida ói, íba fattór bone. Abar fesrafor gorom íba abar faiyé dóile fattór íba arekká mozbut ó. Íba sokto ói zagói fattór íba. Ar fehana zodi atkai rakón, fehanar fúañre zibá batac asé, e batac íba óilde ducárok, córirolla hótikor batac. E batac honikka honó manúic zodi fehana atkai raké, fet norom óiba, fet hosái óiye, fehana nuaiyér, Fet norom óiye, e halotor mazé fet mate né náki no mate? Bútore batas gurung de né náki no de? Mere muhtaram dosto buzurgo, fordanocin ma boináin ól, e fehana on garit uiththé otóba onottún zaga no miler fehana goríbolla. E fehana zaga moto foóñson foijjonto fehana goitté goitté onottún feçor bútore ze batas gurafira goré, e batas zodi onor bibinno zagar mazé góliyore zodi atkai fore háraf batas, e háraf batas iínottún onor feçor bútore dhoilla bodhoilla gestrik biyaram foida ó. Hár ekkán jiníce bála batasor toiyar goré, entezar goré. Manúice zodi bála batasor mazé zodi táke de óile, abaháwa bála de óile, manúicor jisim foccá ó cúndor ó. Ar zodi abaháwa háraf dehá za, ikkár manúic hala óiye. Batas diyére insánor sirot surot cúndor ónor sombabona beci táke. Tóile mere muhtaram dosto buzurgo, hána háonor fore gúm zani aiccé, gúm zonor fore, gúmottún uçonor fore fehana gorani aiccé. Fehana no gorí, fesraf no gorí zodi one barbar atkai rakón, onottún feçor bútore dhoilla bodhoilla biyaram ókkol foida óibo. E tinnán amol zodi honókkottú jari táke de óile, foriskar táke de óile, acá gora za, Allar hókumot zodi táke de óile, bonda íba sára zibon biyaram sára tákit faribo, incáallah. Samainno óileyo paracetamol one daktor zai no hoiban, añáttu matá gúrar no hoiban. Asar ekkán paracetamol do sai, ek nombor gó diyo. Kiyólla no hoilé añáttu lage diri doona, bas loi aiba, uggúa háiba Allar usurot. Paracetamolor bútore, paracetamol óilde hókkol biyaramor cífa, daktore banai de, e rugor bútore, borir bútore, paracetamolor bútore hár ekkán biyaramor cífa lukai asé. Ibá óilde daktori torika onuzai. Ar Kurani torika onuzai hár ekkán biyaramor cífa Allaye Kurane Korimor bútore lukai raikké, subhanallah. Añára tuáñi no zaní de. Sura Fatihar bútore yó hár ekkán dhoilla bodhoilla biyaramor cífa Allah taala Sura Fatihar bútore lukai raikké, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, yián buzaibolla saidde, duniyar zominor modde manúic ókkol ek ek somoi ek ek musibot, ek ek somoi ek ek biyaramor mazé mubtala ói táke. لكل داء دواء. Hár ekkán biyaram, Allah taala zoto biyaram duniyar zominor mazé manúic ókkolore buk gora de, manúic ókkol zoto dhoilla biyaramor mazé mubtala ó, hár ek kisimma biyaramor dawai ó, hár ek kisimma biyaramor ocud ó, sikitsa yó Allah pak Robbul Alamin duniyar zominor mazé foida gorí diyé, subhanallah. Añára ziín no dekír, iínor sikitsa yó bóle Allah duniyar zominor mazé sristi gorí diyé, subhanallah. Kintu añára no dekí, añárattu elóm nai. Añára daktori gorí, daktori zeddúr elóm dorkar, eddúr nai. Buijjó né ze? Kuran edde hádisor bislecon goróiya añára. Añárattu zeddúr bislecon goille hár ekkán jinísor sikitsa añára tuwai faiyum, iddúr elóm añárar bútore nai de tolla, iddúr risarc añárar bútore nai de tolla, iddúr mutala añárar bútore nai de tolla, añára hár ekkán jinísor somadan añára tuwai no fai de. Na hoó hár ekkán duniyabi jinísor somossar somadan Allah taala duniyar zominor mazé foida goijjé, subhanallah. Mere muhtaram dosto buzurgo, fordanocin ma boináin ól, tahále biyaram óiye de óile hár ekkán, hár uggúa biyarammar hár ekkán biyaramor sikitsa yó Allah foida gorí diyé. Abar e biyaramor mazé mubtala óibar age yó aññí edde onottún biyaramottún kene basiyum, biyaram onottún kene basiyum, yíanor fikir ó aññí edde onottún gorónnan lazem, yíanor nam óilde ehteraz. Yíanor nam óilde ehteraz. Biyaram keén óile no óibo de, ehteraz onottú gorí za foribó, cesta gorí za foribó. Bad baki Allar hókum táke de óile onore biyaram diyé, taó onottú nekittún háli nai, subhanallah. Biyaraimma manúic, hádisor modde asé, biyaraimmar hañsé zaiyóre dua saiba. Íba e halotor mazé honó biyaraimma zodi honó manúicolla dua gorédde óile, Allah biyaraimmar duaré bóle kobul goré, alhamdulillah. Biyaram yián ekkán Allah taalar niyamot. Allah honó ekkán wozar harone diyé diyé, kintu ki yián niyamot bonibo íballa. Sekende sekende Allah taala íbar amolnamar mazé neki lekí di félaibo, alhamdulillah. Etolla moutor age kissú manúic dhoóñr dhoóñr biyaram mubtala ói duniyattú more. E manúicor nekkariyotor siddánto ulamaye hókke der. Zodiyó jonnoti ne jahannomi yiánor sartifiket duniyar honó manúicor hañsé zana nai, nai. Ekmatro Allar hátor modde. Kintu íbar kissú lokkonor mikká sai, Onottú siddánto diya foribó de, macállah. E manúic duniyar mazé zedún cásti hái giyé, zedún biyaram fai giyé, zedún ocánti ferecani búk gorí giyé, Allaye mone hoó íbar biyaramor ikká sai, Allaye íbar gunáre maf gorí diyé, alhamdulillah. Tóile buzá gelo biyaram yián ekkán Allah taalar niyamot. Mere muhtaram dustó buzurgón, tóile biyaramor mazé mubtala óibar age onottún ehteraz gorónnan zoruri. Musibotor mazé mubtala óibar age onottún ehteraz gorónnan zoruri. Onor tokdiror mazé táke de óile biyaram óibo. Onor zodi kofalor mazé leká táke de óile biyaraimma boniba. Yián thík asé, kintu basibálla fottí uggúa manúicottún aiyér de onor moto zedún Allah taala insan zati foida goijjé, musolman zati, beggúnoré e biyaramor mazé mubtala óibar age, musibotor mazé mubtala óibar age, Kuranor wasita óilok, duniyabi cikissar wasita óilok, aiyér de onottún honó ekkán maddóm diyóre basibálla, ehteraz goríbálla, aiyér de onottún fikir gorónnan wajib. E hotálla mere muhtaram dustó buzurgó, honó duniyar zominor modde manúic zodi biyaraimma foijjé de óile íba dhaktoror hañsé zaiyóre cikissá goré, basibálla cesta goré. Yá yó duniyar honó manúic musibotor mazé foribar age otóba musibotot foijjé de óile, e musibotottún uddár ói aibálla, musibotottún basibálla, Kuran edde hádisor torjomar mikká sailé, Allah edde Allar Rosuloré biccác rakíyore, aiyér de onottún ehteraz gorónor rasta bair gorónnan bóle lazem, subhanallah. کام کے پہلے سوچ لے انجام۔ One ekkán ham goríbar age ekká fikir goríba, añár e ham yiáne aññí hoddúr foijjonto zai foóñsi. Aññí kodom zeçé dir, ek kodome añáre sossarai hoddúr foijjonto loi zaibó, ek kodome mikká fúth hoddúr foijjonto zaibó, onottú age añçiya gorón dorkar. One garir mazé théng dibar age, aññí ze garir draibaror fesinjar bonir, e draibar honó matal óiya draibar no honó, e draibar honó yaba sebon goré de draibar no honó, e draibar honó boro endilla sorbo obostái naformanir mazé lifto táke de draibar ne. Onottú zodi zanibar torika táke de óile, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, onor sina funa draibar, onor zante draibar, onor góror dhákor draibar, onor elakar draibar, íbar hálot zodi onottú zana táke de óile, íbar garit uçíyore hácfatalot zaiba, bazarot zaiba, íbar bútore zodi sob somoi naformani lukaiya táke de óile, íba hon muhurte íba duniyar zominottún eksiden ói mara za no zani. E hotálla endilla naforman ókkolor draibar gorédde, e draibin gorédde draibar ókkolor garit uçíyore onor zorurot fura goittó no zaiba. Kissú manúic asé de, lanatullahi alaihi daiman, 24 gónta, rat din tar uore Allah taalar lanot forat táke, nauzubillah. Endilla manúic duniyar zominot asé. 24 gónta Allar lanot zor foroman forat táke, endilla manúic ó asé. Íba zodi onottú zana táke de óile endilla guná goróya, tar mani maaré hoctó doya, baforé hoctó doya, alemor sáñte birodita goróya, imam kotibor muhálofoti goróya, Kuran hádisor muhálofoti goróya, mosjid modrasa hefzohána, moktob nurani hána, iínor muhálofoti goróya, etimor hók nosto goróya, mosjidor soru saman nosto goróya, mosjidor hók nosto goróya, okfor jinis nosto goróya, e zatiyo kissú manúic ókkolor kiyamot foijjonto, moron foijjonto, íba zodi proticód no goré, no fúze, firi no aiyé, manúic iínor bóle 24 gónta manúic iínor matár uore lanot forat táke, nauzubillah. E zatiyo amol iín ola manúic dehá zar de óile, ebbe no boniba, añçi zaiba proyozone. Ema sáfor hácfatalot añçi zaiba, toi ítar garit no uçíba. Honnór mazé, hottónor mazé eksiden Allah zane. Yiánoré hoó de ehteraz, basi tákon. Yiánoré hoó de ehteraz. Onor cúço baiccá górottu bairor. Toi bafe hoó de, "Fut, hoçé nelodde?" "Abba, aññí folana tarer fuar ekká gorí Turki hácfatalor hañsat zaiyóre ekká wifi di mobail saibólla." Buijjó né ze? Ín mazé siyasi ofis ot falla de, musolman ki dewal dehá za de no né? Ere dehá za prai somoi kule, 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 kule Allar bonda ókkol rat furai zagói de mobail loi. Tóile one bafottú buzá foribó de, ze zagat zaiyóre mobail saibó hoór ba ze zagat zaiyóre fuaindór fuáñre zar buli hoór, ítarar fuáñre zaile hone añár fuawa rait furai zaibó de hoóni faribó né hono? Ítarar fúañre zaile hono añár fuawa ar zonor hañsé gereftar óibo né hono? Ítarar fúañre áñçer dóile añár fuawa hono yaba bebsayi ókkolor hataror mazé nam uçí zaibó né? Añár fuaré hono fulice duñraitó aibó né? E ziníccán bafottún ehterazan, fuaré bañdá donnan, fua manók ba no manók, onor kepasiti onuzayi onor faccare, one góttu bair óito no don, yián óilde ehteraz. Yiánore hoóde basa, کام کے پہلے سوچ لے انجام۔ Onor bacca hon hoddúrot zai foribói, hon dhewalor hañsát zai, hon nalat zai théng golibói, iín one bafottún maattún zehénot rakón sa. Onor maiya zibá górottú bairor, bek loiyé no ólo, sáti loiyé no ólo, burhá gaat diyé no óde, sána hát diyé no óde. Onor maiya górottú bair óibar somot hoddúr foijjonto zaibo de, aijja iskul kúla asé né náki bondó, ofis bondó né kúla, ofisor mazé ki hoóde, program soledde óine náki noó, náki bibinno zagat zaiyóre beraitó zar, náki omuke kol goijjé de beraitó zar. Iín beggún tahakik gorí górottú bair ói, maiyafuar asól zagar mazé foóñson foijjonto one bafottún todaroki gorón, paháradari gorón, thík moto zaga moto foóñsai donolla one bafor zimmadari. اس کا نام احتراز ہے، کام کے پہلے سوچ لے انجام ہے۔ Hétolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, aññí edde onore Allah pak Robbul Alamin akól diyé, giyan diyé, buddí diyé, e buddí loiyóre, giyan loiyóre, añár fuain solai faron foijjonto Allah taala añáre takotwar banai diyé. Allah pak Robbul Alamin ze somosto fuaindor baf banai diyé, maa banai diyé, ó maa, one maar zoggota bande, étolla onore maa banai. Ó baf, onor bútore bafor takot, bafor kudrot, fuaindor hókumot goronor takot asé de, étolla one bafore baf hoiyóre fuainde dhaker. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, kiyamotor moidanor modde fuain zeéñtte musibotot foribo, bifodot foribo, ocántit foribo, e fuainde duniyar hono manúicore ducarok no goribo, duniyar hono presidentor nam no dóribo, duniyar hono lidaror nam no dóribo. Tohón e fuainde hoibo, وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. Ai Allah, añár tuáñr accíl baba accíl, iín óilde añár sobsaite boro lidar. Ai Allah, añár zibá baf banai diyó, añár zibá maa banai diyó, añár maye saito buli, añár bafe saito buli, añáre protom din ze kodom górottún bair gorí di, e protom din zodi bondo gorai do, añí maiyafuattún ofisor name, iskulor name, añí maiyafuattún sóorir name górottún bair óiyore añáttun naformanir kodom uthá no foitto. Foila din zodi añár maa, añár bafe zodi añáre todaruki goitto, añáttun najaiz torikale kodom diya no foitto. Añáttun ofisor maze boi boiyore beggúnor fúañre muk kúli diyore añca no foitto. Añár lipistik dehá no foitto. Añár mukor modde sonahárar fúça diye de ín dehá no foitto. Añí bútore fucák foijjí de, añár burkár nisor hoóror cúndoijja dehá no foitto. Añár mukor awazor cúndoijja dehá no foitto. Ó Allah, añí beggúnor maze mubtola óiyi de ekmatro añár maa de cúddor bafor harone. En hoói duniyar honó presidentor loi muamala mukoddoma dayer goribo de noó, one cúddor maa, cúddor bafor birudde kiyamotor moidanor maze muamala mukoddoma dayer goribo, nauzubillah. Ehón mere muhtaram dustó buzurgó, e onor fuainde onollai muamala mukoddoma dayer goribar age age duniyar zominor maze one zodi ehteraz goron de óile, basi tákon de óile, کام کے پہلے سوچ لے انجامor torjoma buzi ham goribar age one ekka fikir goriyore hamor maze lamon de óile, onor bacca morotfua ziba górottún bair gori don, maiyafua ziba górottún bair gori don, maiyafuar zaiyo thík nai, acayo thík nai, hoçé zai ki gorer, har sáñte kettali gorer, yián añár donottún zana nai. Ó duniyar musolman, otoco morotfuaindore Allah taala inkam gori hamaibolla takot diye, kudrot diye. Kurane Kerimor ayator maddome ayat done buzit farir. Ó duniyar musolman, فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah taala Kurane Kerimor sura Jumuar ayator modde Allah formar, ó Allar banda ól, namaz fora zeéñtte céc ói zaibo, Jumar namaz zeéñtte adai goijjé zaibo, zominor maze sórai foro, zominor maze entecár ói zagói, zominot zaiyóre tuñí rizik talac goró. Rizik talac goríbolla, zominot maze bair óibolla hókum diyé de hare ze? Morotfuare. Allaye en no hoó, فإذا قضيت الصلاة فانتشرن في الأرض. Ibá óilde amor siga maiyafuaindólla bebohár. Ar فانتشروا, ibá óilde morotfuaindólla bebohár. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah taala Kurane Kerimor ayat duara pitibir manúicoré zanibólla, buzibólla icára diyé, more muhtaram dustó buzurgó. E ayat duara morotfuaindóre górottún neelibar hotá boyan gorér, maiyafuaindóre górottún neeliyóre foicá hamaibar hotá bornona nogoré. Añára gorír kiyá? Faridde gorídde, no hoitám buli hoitám né. Añára gorídde, mater niki honno baire? Kessú hoón né saiyó hono? Dhoóñr dhoóñr no matito hoiyum. Aste aste matito hoiyum. Kessú lagile hoón. Kintu aijja aijja hoón. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól. Allah taala Kurane Kerimor modde ze ayator modde icára goijjé, eçe maiyafuain baire bolla hoiyé de no. Allaye hoiyé de, فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا. Ó duniyar musolmanor morotfuain ól, ó musolmanor morotfuain ól, nomaz foriyóre mosjidor maze ham tákile setta mari no táki, mosjidor bútore nomaz fora céc ói giyé, zikir gora céc ói giyé, mosjidottún baire óre fuaindolla rizik talac goró. Ei rizik talac goríbolla morotfuaindólla hukum diyé de. Añí górottu maiyafua baire gorí dir, faridde diddir, no hoitám buli ditam niki? Faijjí to. Faijjí to, faridde diddiri. Ó, faille osubida nai, hono banda nai. Osubida nai, faille ar uggwá asé diba, dui diyo. Bosór foiror maze lami no fare hoódde no na, leká asé de, পুকুরে সেন্টার দিয়ে নামানো যায় না। Foiror maze bóle kilo lama no za, sendal fori, zuta fori lama no za. Ibá lamiyóre hoódde, añí lami no fari, ó lami to, sendal ó lami to ya. Sendal ó lami no fare hoódde no na, añí lami to. Éilla fariba, maiyafuain nelai no fare hoódde no, añí nelai to, osubida ki asé? Nelai dile osubida ki asé? Allaye kiyamotor maçor din pitibir somosto manúic, somosto mumin muminat ókkol beggúnor mazkánot toré nelai loi aibálla. Keén hoibó? وامتازوا اليوم أيها المجرمون. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allaye duniyar zominor modde Kurane Kerimor maddom diye Allar nobir wasitaye pitibir anewala ummot soho, accíl ummot soho beggúnore zanai diye, وامتازوا اليوم أيها المجرمون. Kiyamotor moidanor modde beggúnore ek zagat tákite no dibo. Mujrim hoi hoiyóre zara duniyar modde naformani goijjé, no fare de jinisore fari deháiye, neeli no fare de ére neelai deháiye, neeli deháiye, in beggúnore moidane hácoror modde jonnoti ókkolor talikattún tuáñre neelaiyóre mujrimor hátarot tiya goraibo. Ettiyó neelai deháibolla. Ehotolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, eén buzáibolla sai, duniyar zominor modde manúic ól zoto boro musibotor sommukín hók na keno, zoto boro ferecani tákok na keno, e ferecani aibar age, e musibot aibar age, manúic ókolottún ferecani uthaibar age, musibot aibar age, manúic ókolottún ehteraz goron nan óile lazem. Ehteraz keéngorí goijjóm mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, ehteraz zodi añí edde goríbolla sai, ekmatro Kuranor asroy ar hádisor asroy, Kuran edde hádisor mikká saiyóre, añí edde onottún nizor zindigir quality, nizor zindigir céc foijjonto zotodin háyate tákiba, zeno Allare razi gorit fari, somoi yíanore añí edde onottún basai gorí, wasetar maddome, amolor maddome ehteraz goron nan wajib. Ó duniyar musolman ól, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zeéñtte jonnot edde jahannam sair goijjé, Hozrote Jibrail alaihissalatu wassalamor maddom diyóre zeddúr foijjonto sair gorónor kudurot accíl, eddúr foijjonto sair goré. Erfore Allah taala kudurotor maddome Allah pak Robbul Alaminor dorbar foijjonto loi zai Allar sáñte sakkat goré. Erfore jonnot edde jahannam sair gorónor fore Allar nobi sorzominor modde aiyóre maiyafuain ókkolor jamaatore boyan goré, يا معشر النساء, ó maiyafuain ókkolor jomaat, duniyar zominor modde beci beci sodka goró. E sodkar harone Allah taala onoráre asmani bala, zomini balattún hefazot formaibo de formaibo. Allah taala koboror azab ó maf goribo. Allah pak Robbul Alamin moidane hácoror beijjotittún basai, ful serat asan gori Allah taala jonnotor mustahik banaibo. Alhamdulillah. Ya ma'sharan nisa, ó maiyafuain ól, beci beci duniyar zominor modde sodka goró. Sodka hoótte goriba? Allah taala Kurane Kerimor modde formar, يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, moidane hácor kayem óibar age age, kiyamotor math aibar age age, moribar age age, ze dinor modde hono doronor lenden, hono doronor bebsa, hono doronor sohojogita, hono doronor gusor mamala, hono doronor sudor mamala, hono doronor sók saya, muk saya, hono doronor fuca saya, pawar saya, hono doronor lenden no solibo, hono doronor ekzone arekzonor loi abedon no solibo. E din yián aibar age age duniyar zominor modde beci beci sodka gora cúru goró. Subhanallah. Sodkar maddom di óileyo Allah pak Robbul Alamin manúic ólor afot bola musibotore dur gore. Alhamdulillah. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: باكروا بالصدقة فإن البلاء لا يتخطاها. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allar nobi formar, sodka goron somporke musabaka do, sodka hattin aró hono beci gorit fare, Allar rastar modde hono beci musaada gorit fare, gorib miskin ókkolore hono beci attin aró zeno beci sodka gori no fara fán, zattin aró ze beci gorib miskin ókkolore hadiya tofa dit faro. Ó duniyar musolman ól, gorib manúic háito nái, loito nái, añí eddún sáptahe ekbar duibar gorur gusto, mocor gusto, gorur gusto, kurar gusto sára, sóolor gusto sára sápta no háçai. En gorib asé ziba 6 macor matár mazé ekbaró gorur gusto kini hái no fare. Subhanallah. E manúicor góror modde adá kezi gorur gusto kini diba, proyozone nam zikir no goriba. Allah taala e adá kezi gorur gustor binimoye hoito onor femili só beggúnore najator usila gori fare. Alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, bohut mosjid bañdi no farer, madrasa bañdi no farer, bohut madrasar sal nosto ói giyé, bera nosto ói giyé, madrasa baraibólla saádde zominor taka nái, ustad ólor beton nái, satro ólor huraki nái. Ó musolman, bodhing or mazé zaiyóre alemottún fusár goriba, muhtamim sábottún fusár goriba, "Uzur, onor madrasar mazé hono bodhing asé né? Onor madrasar mazé hono satro ókkolore hána dede hono moktob asé né, motbok asé né?" En hoiyóre fusár gori zodi one ek bosta soilor bosta, 1 kezi bayon, 1 kezi moris, 1 kezi tomato, 1 kezi moris, erimma torkari zodi one madrasat foóñsai diyo, 1 kezi onolla zibonor najator usila bonit fare. Subhanallah. فإن البلاء لا يتخطاها. Beci beci zara sodka goribo, Allar rastar modde zara beci beci musaada goribo, dan hairat goribo, e sodkar binimoye Allah pak Robbul Alamin duniyar zominor modde zoto boro musibot asé, musibot yiánore bole sodkaye bole dhiyai zaito no dibo. Subhanallah. Musibote bole sodkare bole dhiyai zai no fare. Subhanallah. Kitabor bútore leká asé, musibot ziyán asé yián bole matár uore miyula duñre duwa meg meg, ek zagattú ek zagat mone goijjílam de zor dibo de, Baluhali kemp, 9 or mazé, Baluhali 2t, Baluhali 1ot, zorgan diye goi de Kutufalong, ki hoó de kemp 6ot. Zor dibo mone goijjílam de Baluhali esteconot, Fam Bazarot, kintu zorgan diye goi de Allar hókume Unsibaranga esteconot, eilla ói táke náki no táke? Endilla zendilla bataicor maddome Allar hókume zendilla meg duñre, megela óde un ek zagattú ek zagar mazé zendilla miyula duñre, manúicor musibote bole gór yiánor honda hottú golibo yiánor fikirot táke. Allahu Akbar. Mere muhtaram dosto buzurgo, fattór akare, boro akare manúicor musibot ziyán asé yián ibar góror mazé matár uore duñrat táke. Hono manúic zodi bar bar gorib miskin ókkolore bek no de, ferot no de, ó duniyar musolman, aññí edde one fokir zodi, miskin zodi, aññí edde onor górot binna fozorot aiccé de óile, duan kuli mottor duanot aiccé de óile, e fokirore aññí edde one duñrai di né náki no di? Hoda kusát óibolla né? Binna fozorot tomma añár góror mazé ki hoda aijjó dorza no kuli, uçán no kusai, tui ar thanor. Ar añár duannan aijjó kuli rai boiccí de uggwá fañs tikka ekkán jinis de no beci. Etto binna fozorot aiyóre Folistar mazé onassé kualar. Nauzubillah min zalik. Sódka goitté hoiyé de nassé onassé ttu basiyóre, kusátottú basiyóre sát óibolla. Ar aññí sódka no gorí duñrai didde kusát óibo hoiyé. Keén uldha só duniyar zominot. Ehotolla mere muhtaram dustó buzurgó, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hadis onuzai musibotoré dur goríbolla, sódka goríbolla hoóye. Allar nobittú zeéñtte fusár goijjé sábiya maiyafuain ókkole, ó Allar nobi, one añáráre aziya hóthat táikalla sódka goríbolla hoór. Allar nobi formar, aññí jonnotor sair goijjí, jahannamor sair goijjí, e jahannamor modde bicí bicí maiyafuain ókkol zoledde dekí, nauzubillah. Ehotolla aññí tuáñráre sódka goríbolla hoói. E hadis duara muhaddisine keram ókkole ayat donore boyan formar. Allar nobi jahannamor mazé zoledde bicí bicí maiyafuain jahannamor mazé zaibo de yián dekí. Allar nobi foila sátot aiyóre oinno hono amol goríbolla takid no de, foila sátor mazé sódka goitté hoiyé de yiánottún buzá foribó. Sódka goillé cúdu duniyabi musibot dur óibo de no, koboror azab dur óibo de no, moidane hácoror azab dur óibo de no, fulserat asan óibo de no, iín óibo de óibo. Allah pak Robbul Alamin jahannamor oinottún sódkar wasitaye Allah basai loibo, alhamdulillah. Tóile jahannamor oinot ebong jahannamot zonottún basibólla torika ókkolor bútore ekkán perfect torika, sóhi torika ólor bútore ekkán torika óilde duniyar zominor mazé bicí bicí ki gorón? Sódka gorón. Sódka ho házar tiya gorá foré dine? 500, 1000? Ala ma qaddarakallah, ala ma waffaqakallah. Allah tuáñre zeddúr toufik diye, zeddúr tokdir leikké, eddúr óre sódka goríban. Walau bi khamsimiatin, walau bi khamsi dirhamin. Zodiyo 500 tiya óileyo, 5 tiya óileyo, 2 tiya óileyo, 1 tiya óileyo, zar zotottuku sombol soler de halotor mazé zeto tiya sole, 5 tiya dile uggwá mithai fa. Bortoman somoi soler de obostár mazé chocolate 1 tiya dile uggwá chocolate fa. 1 tiya uggwá chocolate kini, añár uggwá gura fuar átor mazé diye hañdar de fuar. Fuar hañdani bondo óibo náki no óibo? Hadihi sadaqatun. Hadihi sadaqatun. Mumkin onor sódka yián onolla najator usila banai fare, alhamdulillah. Samainno uggwá sogletor bútore yó Allah najator usila dhukái raikké. Samainno uggwá tika sogletor bútore Allah kobul goille, Allattú bicí bicí mikká saonor proyozon nái. Allah cúdu ekkán saibo de, yiáno zodi onottú bála ói táke, yiánor wasitaye oinno amol thík no tákile yó, yián zodi one ehlasor niyot Allaré deháibar niyot goijjón, Allah yiánor wasitaye onor jonnot nosib gorí fare, alhamdulillah. Ehotolla mere muhtaram dosto buzurgo, fordanocin maa boináin ól, Allar rastar modde beci beci sodka goriba. Sodkar maddom di Allah taala jahannamor oinore bole dur gori de, alhamdulillah. Sodka goille bare né naki home? Ken hon? Honodin dekkón dilla sodka goijje, sorno duanor malik accíl, zakat diye, uzur ke, uzur óle hoiye de, hode sorno zodi góror mazé táke de óile, nesab furaiye de óile, coriyot onuzai zeilla eilla ófore eilla eilla óiye de óile, añáttu tiyañ nai en hoile, maincóttu aní óile diya foribo en hoór, noóile yián bandók diyóre, otóba yián haçi félaiyóre, sornor duanot diyóre, íntu óile zakat diya foribo, zakat nesab foriman óiye de óile, haulane hal guzoijje de óile, óde óile di, ze sorno ziyántu haçiyóre, sornor duanot zaiyóre ki gorí di, zakat adai goijje, aijjó yiánot de borai no fari. Ziyán haçiyóre zakat adai goijje, to zakat dile, sodka goille sompot bare hoódde no né? Sodka goille Allah mal sompotot borkot de hoódde no né? Ehón añí haçiyóre sodka goijjí de, Allar rastat di, zakat di, omuk di, somuk di, aijjó haçagan borai no fari. Cek Sadi rahmatullahi alai, biশ্ববিখ্যাত একজন মুফাসসির, বিশ্ববিখ্যাত একজন আলেমে দ্বীন, বিশ্ববিখ্যাত একজন রুহানি ডাক্তার, বিশ্ববিখ্যাত একজন বড় বুজুর্গ, Cek Sadi rahmatullahi alai hoódde, میں نے پورے جیون بھر تلاش کیا، لیکن دو لوگوں کو نہیں پایا۔ Sára zibon talac goijjí, duwá manúic no fai. Dui dhoilla manúic sára zibon talac goijjí de no fai. Ek nambor, اللہ کی راہ میں خرچ کیا۔ Allar rastar mazé hóros goijjé, beci hóros goijjé, lekin usse اس کی مال میں نقصان اٹھایا، اس کے مال میں کم ہوگی۔ Hoóde íbaye Allar rastar mazé hóros gorónor haroné íbattú nuksan uthái giyói, ebong íbar mal doulot homi giyói. Allar rastar mazé hóros gorónor haroné íba gorib boni giyói hoódde, e manúiccúar aññí zibon talac goijjí de honódin lekó manúic no hoiyé. Allar rastar mazé hóros gorónor haroné ki boni giyói? Gorib boni giyói de, endilla uggúa manúic hoóde aññí zibon bór talac goijjí de añár háyator modde, Cék Sadi rahmatullah alaih hoódde aññí manúic no hoi. Dusra nombor, ظلم کیا لوگوں کو، لیکن اللہ تعالیٰ سے بچ گیا، ایسے لوگوں کو بھی میں سارے جیون بھر تلاش کیا، نہیں پایا۔ Sára zibon bór talac goijjé de dusra uggúa manúic, zibá boro zalem, zulum goijjé, dhákottún ar dhákottún, óito maijjé, haitté, baindé, ze honó torika loiyóre, bíçar etebare, fucár etebare, lendenor etebare, mal doulotor etebare, izzotor etebare, ek ek zone ek ek torika loiyóre zulum goijjé, Allar dórattú basi zagói faijjé de endilla honó manúic, honó zalem hoóde aññí zibon bór tuaidé no fai. Hoçoilla manúic? Uggúa óilde Allar rastat hóros goijjé, mal doulotor mazé ki giyói, homi giyói. Hoóde aññí Allar rastat hóros goijjí, baade aññí fokir boni giyói. Íba ar uggúa óilde zulum goijjé, Allar dórattú basi faijjé de, ek din no ek din Allah dóijje hámaha. Basi faijjé de manúic, hoóde aññí zibon bór talac goijjí de endilla duwá manúic aññí no dekí. Tar mani sódka goillé manúicor malor mazé hom ói hoódde hotá yián ki noó, sóhi noó. Sódka goillé manúicor malor mazé Allah taala borkot de. Onora hamful ziyán onora zakat adai goijjó, haçiyoré, yián aijjó no boro buli hoór, aijjó iddur táki giyói. Hoto baijjé de keéne no buzílam. Ói ze sódka goijjó, Allar rastar mazé somfotor zakat adai goijjó, tuñí zakat adai goríbar 30 din fore, zakat adai goríbar 30 din age otóba fore, Allaye uggúa suror dilor bútore surir kéyal aní, dhahañtor dilor bútore dhahañti kéyal aní, haitté de iddur, añctho iddur hóti goríbolla sail, Allaye tor hóti yíanottú basaiyé de toré, Allah cúdu mattoró sámainno ekkán haçiyoré siri Allar rastar mazé sódka goijjé de, yíanor usílaye tor somfotti ki baraiyé náki homaiyé? Idun idun añctho dhabol, sur loi zaibar ki accíl, kolfona accíl, dhahañti loi zaibar kolfona accíl. Kintu añctho idunottú tuáñre basai, tuáñr somfot baraiyé náki homaiyé? Sódkar harone Allaye dhoóñr dhoóñr biyaram ókkol Allah taala manúic ókkolore bála gorí diye, dhoóñr dhoóñr musibot ókkolore dur gorí diye. Dhoóñr biyaram ói. Sódka gorónor harone Allah taala dhoóñr biyaramottú basaiyé. Ar góror mazé zakat adai no goré de, ek montot górot de furi giyé cúndor gorí. Córnor duanot de furi, córno bicórno ói giyé. Meçir bútore gana raikíle ine de ar zone kiyal raikké de bondú uggúa góror mazé beci eklas niyot uggúa bondú banai dibo, bouwor hotá de hoité de uggúa bondú no táke. Bouwor hotá hoó de, ehónor zomanar bondú óile góror bandóbir hotá bondúre hoó de. Otoco kitabe mana goijjé, ói somosto manúic fasek, ze somosto manúice bouwor hotá zamaiye areggúa morotfuare hoibó, otóba bouwe zamair hotá areggúa íbar bandóbir hotá samne bornona dibó, hoó de iín diyoré emon cóte, ki hoó de, cúzuke cót bebohár goríbo. Maiyafua, tui ze bandóbire hoiyós, tor zamair hálot, e bandóbi íbaye ek din tor zamair fúañre zenar mazé cámil óibo. Ar tui ze bondúr hotá, tor bouwor hotá hoiyós, bondú íba ek din na ek din tor bouwor sáñte zenar mazé cámil óibo. Cúzuke ki bebohár goré? Cót bebohár goré. One zodi hoó, añár bou bazi beci thiañkur, thiañ bade kessú no siné de bazi, górot zaibar age age cúdu thiañ thiañ. Toi thiañ no don niki uçó? Toi beça beçi endilla tuáñr thiañ dito mon no hoó. Tóile ite buzí faijjé de, itar bou ki dile razi óibo de? Hoó na? Ehón ite to zana óiye de, bondúye ki no de? Thiañ no de diyan. Ói de areddá hoto zaiyóre, górot zaiyóre, to bondúr bondú kúb mil táke góror mazé. Onora górot aiccé, onora góror añár bábir rañdá háile beci gom lage. Ite ói bóli to añára gom. Bondú bondú eksáñte bebca goré. Toi ke hoó de, añár boddar hañsé zoma dile hodúnot hoikká ói zagói hoi no fari, bábi, tuáñr hañsé añí 1 lak thiañ zoma rakílam, enikká diye. Ite mone goré de bondúr bouwor hañsé thiañ zoma rakí diye. Tarfore deri ói giyé, thiañ no lor, no lor, no lor táki giyé. Fún gorí hoiyé de, bábi, osubida nai, sinta nai, tuáñr thiañ fúza goittó no, tui hossor kini félai. Ehón bou, bondúr bou, bondúr ehsánor tole óiye náki no? Hoó na ze, ehsánor tole óile manúic kiristan óite faitto né? Ehsánor tole óile manúic kiristan bone de, yuhudi bone de, nasarani bone de, nizor dórmo beser de, dórmo faldaiyóre bedórmi ói zargói de, cúdu ehsánor tole óiye de nolla. Cúdu ehsánor tole óiye de nolla, kissú hoibar nai. Ar dine 5000 tiar dóri diye, 6000 tiar dóri diye, Ar din aiyóre hoódde tuáñra ekká zaito hoiyé, beraibólla zaito hoiyé. Beraibólla zaito hoiyé de, eçe rastaiyo dehá zar, mitingo dehá zar, misilo dehá zar, eçe abar iman nosto ói zaibóu torikayo dehá zar. Ehón íte sinta goillé, aññí idún thiañ yar age hái aiccí, ebar tó idún thiañ ódde óile, ehón aññí íba noloi zaigói dile, ekkán beci boro ekkán hésar mora mucin óibo niya. E thiañr lalsi manúic nizor iman nosto gorí de asé. Thiañr lalsi zodi manúic iman nosto goitté razi de óile, ki thiañr lalsi bondúr izzot bondúye razi, nosto goitté ki razi noito? Tóile ei cóte cúzuk, cúzuke cót bebohár goré. Cúzuk faiyé, zainné de íbar bouwor durbolota ki? Durbolota yían haçibólla medicine di ekebare ki gorí félaiye? Ták háiye. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, one maiyafuainor fore zodi onor zamair hotá, hárabi hotá ba bála hotá, ze honó hotá, hás gorí ze hotá hoilé ar uggúa maiyafuattún tuáñr zamailla fet furi uçíbo ba tuáñr zamair foti gobecana aibó, endilla nuksiyoti hotá zodi tuñí ar uggúa maiyafuar sámne bornona do, taháile ek din na ek din maiyafua íba tuáñr zamailla ze honó koucóle, ze honó rasta di, añár bábite beci hosto de buli hoór, añár bábite tuáñre 24 gónta sok di sokór faní fela buli hoór. Toi duniyar mazé sokór faní nofela de bábi nái buli táijjo néki? Góror mazé idún hosto gorí, rat din bebsa gorí ere górot golot de, idún hostor maddóm di górot golot de, omá, e zamair kualor, ki hoó de, gam zorot de, gam fusí felailé foitto de hotá. Ehón ulda bouwor gam fusa forot de óile, ín keén beçiyain? Añára beçiyain noó néki? Cóte cúzuke cót bebohár gorí. Goitté, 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 goitté giyé ek din morotfua maiyafua zenar mazé mubtala ói zaibo. Ba aziyar gótona, aziyar gótona. Zamai ziyata táka hálotor mazé, zamaiye ziyata táka hálotor mazé góror mazé zaitó, musibotot foillé musáada goittó. Mani bondú bondú eriya, bondúr gór. Íbare sói, maiyafua óile sói mate buli hoór, ar morotfuain óile dustó hoó. Bon, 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 bon mate de. E bon maittílle zamai zeéttu mori giyói, ehón age zebábe musáada gorá goittó, ébábe musáada gorát asé. Tó zamai moribár age hoódde, bondú, eén aññí ek hotá hoiddí, góror baáire ne bútore hoilé tó dóra haçi, bútore no hoiddí. Tó ehón morotfua moribár age hoiyé dé, bondú, háyat motor honó biccác nái. Háyat motor honó biccác nái. Aññí mori zailé añár góror ekká tui kiyal rakís. Aññí hotá yián hoórir hísabe onora óide hotá hísabe biccác goijjó na. Uggúa alem hísabe. Ói, aziyar gótona yián sóhi. Ehón zamai moronor fore sorbocco olfo hoek mac foijjonto ki goijjé, sobor goijjé. Ó saáito hoiyé dé, ekku saár mazé ekku neká foijjonto gorí félaiye. Bou agor gó íbattú asé óde, ítar góror honó dóronor motamot sára ba, ehón bortoman cómot córiyote zodi motamot loito no hoileyó, hái kuçe zodi ki hoó de fotowa di félaileyo, kuçottú ekkán ki diyé dé? Kuçottú hagos lamai diyé dé, bortoman cómoyor hotá hoiddé. Dusára uggúa biya goríbolla har ejazot no laibo? Bouwor ejazot no laibo, age accíl de agor bibir ki lagibo? Ejazot lagibo. Te ehón ar hái kuçor fotowa óile hondilla, dusára bou zibá asé íbattún ejazot no lagibo, ki goríbolla? Biya goríbolla. Endilla ekkán hagos ekkán lamai diyé buli hoór, buijjó né, hoói no hoói no fare. Tó ehón zamai ekkán icára gorí di giyé dé, bondúye ekkán nosíhat gorí giyé dé, wosiyot gorí giyé dé, e bondúr wosiyot fura goitté zai, sur gorí biya gorí, buijjó né ze, ekebare tight fit ói giyé. Ehón hóbor faiyé dé ki, maiyafua bái biya goijjé dé, maramari, dóradóri, chairman, member, gór gór tholmotol gorí félaiye, gór íbar yián beizzoti óddor, ibá zarot asé, ítar góror mazé beizzoti óitte, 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 ehón soké háne kessú no dekké, ehón bic háibolla razi ói giyé, nauzubillah. Bic háiyor nan, bic háiyor nan baki asé. Hétolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ókkol. Aññí dóno zodi duniyar zominor modde ekzone arekzonor durbolota zodi, zamaiye bouwor durbolota, bouwe zamair durbolota, ekzonor durbolota arekzone zodi prokac gorídde óile, táile yián cúzuke cót bebohár goríbo, yián one lekí rakít faribán, córnor holom di lekí rakít faribán. Aññí añár zamair durbolotar hotá ze maincór, ze maiyafuar sámne boyan goijjí, ek din na ek din yián boro akare dáraibó. Aññí zamai ónor fore añár bibir hotá zaré zaré buzáiyi, e morotfuain beggún añár bibir loi ekkán gobecóna goitté goitté din na ek din zamilat foribó, zenat foribó, nauzubillahi min zalik. E hétolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ókkol. Maiyafua morotfuar dormiyanor mazé ekzon arekzonor durbolotar hotá prokac gorón ibá najayez, córiyote ibáre fásek bonda hoiyé, fásek bonda. Fasek bondo óile ekzon arekzonor hotá, góror hotá baire, maa bafor hotá fuainde, fuaindor hotá maa bafe baire bebohár goitte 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 hóde endilla ekzonor hotá, góror hotá zodi baire zai bebohár goredde óile, prokac goredde óile, nizor faar mazé nize kurul maijje fán. Háilla bine bála ói giyé de, baáre zaiyóre zibáre bonnai goijjí, bonnai gán táki giyé, kintu añára bála ói giyé. Ehón bonnai goijjí de ekkán niforot ói giyé tarár kolbor bútore añára zamai bouwor dormiyanot. Etolla mere muhtarom dustó buzurg, fordanocin maa bonain ól. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, yián buzáibolla sair, Allar rastar modde sodka goredde óile Allah manúic íbar somfottir mazé hom goré de no, somfottir wasé dai Allah taala onor bibirore dhariya biyaram óibar accíl, dhariya biyaram gom gorí diye, alhamdulillah. Onor baccattún en biyaramor mazé mubtala, bohú manúic ól sikissá goitté goitté nizor fuaindilla nizor somfotti beggún hótom gorí félai. Abar en manúic ó asé, ze manúic óle nizor bibilla hasfatalor mazé thana foijjal, thana foijjal, zaite zaite nizor háiya foijjonto céc ói giyé, sokor mazé gúm bála gorí di no fare. Íbar hamaiya céc, íbar roto céc, íbar bolo céc, beggún céc ói giyé. Bibi yó lastor din duniyar zominottún hótom ói giyé. Sára pitibir sobsaite boro boro dhaktor ókkol beggúnor sáte sakkat. Acefacé añár tokdir onuzai, añár takot onuzai, añí beggún cesta gorí zai, añár fucai céc, añár roto céc, bolo céc, holo céc, biyaraimma zibálla edún mehénnot goillám, e biyaraimma yó matir tole giyé. Endilla asé né naki nai ze? Beci asé. Allah sáte dóilla mere muhtarom dustó buzurg, onor sodokar binimoy, onor sohojogitar binimoy gorib miskin fokir ókkol, zara sikissá gorí no faren, zara fuain fonna fori no faren, zara fuain elom cíki no faren, madrasa obab ontonor harone madrasar doros barai no faren, madrasar kelas goredde ustad ókkole beton no fadde etolla thík moto elom di no faren, madrasar boding hánar modde satro ókkolore thík moto hána hábai no faren, zoto dhoilla torika asé, ó musolman, in beggún óilde sodka goronor zaga. Mosjidor modde sofor dorkar, sofforor dorkar, mosjidor modde thoinor dorkar, bilding bananolla bout jinisor dorkar asé. Ó musolman, one zeéñtte Allar rastar modde onor takot onuzai sodka goriba, Allah pak Robbul Alamin onor dhoóñr dhoóñr musibotore Allah pak Robbul Alamin hól gorí diyóre onore musibot sára gorí dibo, alhamdulillah. Etolla hoódde sodka goijjé de óile hommé de endilla manúic añí zibon bóttu aiyí de Cék Sadi rahmatullah hoódde añí honódin no fai. Cúdu baijjé de yián asé. Ó duniyar musolman ól, musibotottún basibar ek nombor torika Allar rastar modde beci beci sodka goron. Sodka goribon, sodka goron yián óilde ehteraz. Añárar boyanor mouzu accíl de musibot biyaramottún basibólla. Ín zehétu Allar niyamot, basibólla, kintu Allah pak Robbul Alamin rasta dahá diyé. Ín honó somot musibot ói daça, honó somot niyamot ói daça. Tóile íntú basibólla Allaye añí edde onore ze ehteraz goríbolla hoiyé, ehteraz gorónor torikar bútore ekkán torika ki ze Allar rastar mazé ki goron, beci beci sodka goron. En manúic asé abar cúdu Idor din sára, Idor din Allar rastar mazé sodka goron sára, honó din ekkán 5 tiya fokiror átor mazé no de, endilla manúic asé naki nai? Hétolla na moloi óle bossá loi góre góre sanda tule. Allar banda, honódin to uñziyóre 500 tiya modahát dite no zol, gorib miskinore dite no zol. Ebar ekká tottú bola zuri óile loi zaigói na. Allah hoódde tor yiánor usilai tor góror mazé zedún háraf jinis accíl beggúnore bair gorí dibo, alhamdulillah. Kitabor bútore asé, talebe elom zodi honó biçat góille de óile, biça íbattú cóitan tákile duri zagói, subhanallah. Talebe elom zodi onor górot gorí uggúa salam diye de óile, salam donor fuañre fuañre somosto jin cóitan górottu bair ói giyé, subhanallah. Faida óiye naki hóti óiye? Íbare firai do de. Huzur, añáttu góror mazé kiyó nai, aijja maf goró, zoogói. Ar zone hoó de añára sanda no di, añára mage ditarare no di. Mage ditarare no de, no magileyó no de abar. Abar zaiyó no de. Endilla manúicoré dhoilla bodhoilla dhoóñr dhoóñr musibot ókkol aái, ek kuñta madum gorí féla de, sompot hoçé tuwai de no faille maincé. Ari zagói de tuwai no fade, zibon bór ari zagói de sompot. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, ek nombor torika óilde Allar rastar mazé sodka goron. Dui nombor torika ki zano né? Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Bortoman cómoi górottún bair óibar fore fore manúic ól dhoilla bodhoilla musibotor mazé mubtala ór. Hoito zenar gunar mazé mubtala, hoito surir gunar mazé mubtala, hoito dhahátir gunar mazé mubtala, hoito endilla manúicoré cekayot, gibot, hekayot goronor gunar mazé mubtala, hoito manúicor loi maramari dóradóri donor gunar mazé mubtala, hoito garit neille rastar mazé eksidentor musibotor mazé mubtala. Ek ek cómoi ek ek dhoilla bodhoilla musibotor mazé aññí done camil óinne náki noó? Ó duniyar musolman ól, gom gom taza taza manúic, faijja manúic beggúnottún afsus lage de endilla manúic ól foijjonto garir tole fori, CNG-r tole fori, boro garir tole fori, eksiden ói muhurtor bútore mara zanne náki nozan? Ó duniyar musolman ól, hoyek din age ze bottán sorozominor bair óiyore sagoror mazkáne zaiyore ze bottán dhufi giyói, hoto manúicor, hoto zuan zuan taza taza manúic ól duniyar zominottún mara giyé. Sódo sódo masum baccaré aññí bidiyo mobailor modde dekí, cúdu ek bot no, arekkán mobailor modde ze Malaysia zadde, bibinno decor mazé zadde, bacca asé, maya asé, sódo sódo bacca ókkol. Ó Malaysia asó de probasi bái bondú ól, Allar waste proyozone óre Malaysiar zomin sári óre decor bútore aizói, Amerikar zomin sári, London sári, Japan sári, Europe country sári, India, Pakistan, ze ze zagat asó, proyozone dec sári óre, bidec sári óre nizor bibir hañsé aizói, e bibire sagor fót diyóre onor dorbarot noli aiyó. Aññí kissúdin age mobailor modde dekí de ekkán hala ekkán botor modde sagoror mazkáne maiyó dehá zar, sódo sódo masum bacca dehá zar. Eto gorom, e gorom sóijjo gorí nofari masum, masum bacca ulongo óiyore mar dan kulor mazé, ban kulor mazé ma sibi dóri dóri hañder, garottú faní dhaler de, fua tarforeyó roidor gorom bordac gorí nofarer. Ó duniyar probasi manúic ól, onor bibire onor dháke loi zaibolla fikir nogoijjó, cesta nogoijjó. Idum zulumor cetona di, idum zulumor sesa háiyore, Allar waste onor izzoitta bibire, onor izzoitta maiyafua, izzoitta boinore, onor izzoitta bibire, one beijjoitta rasta diyore onor dorbarot noli zaiyó. Proyozone one doriyar mazé zaf diyore, buçot uçiyore, onor moto manúic onor decor mazé one ferot aiyó. Tarforeyó maiyafuain zati zinor húc hára, zin behúc samar há goriyore zibon sala, zarar kolob norom, e olfo forainna maiyafuaindóre buçot tuli tuli onorar dorbarot anibolla cesta nogoijjó. Aññí to saile nizor kodom di foijjonto manúic nizor decor bútore aite fare náki nofare? Saudi Arobor zominor mazé foicá nai, kessú nai, sorkarore dóra diye, hoto cúndor torika loi nizamor mazé Bangladec ai foóñse. Bar bar gorí hodún, hodún hoddé huzur hoddé aññí zaga iyanor mazé duñri de hoddé aijja 3 bosór ói giyé, toó no dóre fulice añáre. Górot zaibolla azzú lage de dóra dedde. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, e sódo sódo masum bacca gorom mazé maye gorom lager de hóor kúli diyore gusól gorai do. Abar beci gorom lager, bacca zeéñtte sóijjo gorí nofare, sódo masum bacca ibare fen lagai di, ma hát diyore batac di diyore baccare sulai sulai gúm niyore náki noniya? Ó duniyar musolman, ó probasi manúic ól, onor bibi duwa bacca, tinno bacca loiyore one sagor fót diyore loi zaito laiggó. Eçe to hono bisoin tulito no de, eçe to hono endilla fangka tulito no de, eçe to hono endilla onore fen tulito no de, eçe hono otirikto faní tulito no de. Faní zun háiyo, in cec ói bade onottún lobon faní hái zibon hára fore. Endilla musibotor modde sódo sódo masum bacca, e sagor fotor modde akac sára, asman sára ar kissú dehá no zar. E gorome gorome hoto sódo sódo bacca ókkol duniyaittún entekalor hono hóbor nai. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ek ekzon ek ek musibotor mazé mubtala, doriyar manúic doriyar mazé mubtala ór, gariola garir mazé mubtala ór, fuana rastar mazé. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. Zominor mazé zedún musibot dehá zar, sagoror mazé zedún musibot dehá zar, bot dhufi zargói, manúic dhufi zargói, zominor uore gari endilla eksiden óiyore manúic mara zar, gari báñgi zargói, zoto dhoilla musibot torika dehá zar, in beggún bole aññí donor hátor hamair harone. بما كسبت أيدي الناس. Aññí done ehteraz no goronor harone, porhez no goronor harone, کام کے پہلے سوچ لے انجام, yián no tákonor harone, aijja añárar sódo sódo masum bacca ókkol foijjonto doriyar modde lac boni, ekebare sagoror modde masor adár boni giyé. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, E zoto dhoilla mosibot ókkol asé, somosto mosibotottún basibálla ek nombor amol Allar rastar mazé sodka goron. Dui nombor amol, ó musolmanor maiyafua morotfua, han lagai di fúniba. Dui nombor amol óilde ki hoit faron? Gorottún elibar somot mazé bismillahi tawakkaltu alallah, la hawla wala quwwata illa billah. Ek amol. Dui nomboror modde one gorottún elibar somot modde one Allar hoiban, wa ma qadarullaha haqqa qadrihi. Hozrot Abdullah bin Abbas rodiyallahu taala anhu bornona gorer, Allar nobiye formaiye, hono manúic zodi e dua zodi gorottún elibar somot modde Allar uore etekad etemad raki fore, Allah pak Robbul Alamin manúic íba moille cóhidi mortoba dibo, alhamdulillah. Ek nombor amol, bismillahi tawakkaltu alallah, wala hawla wala quwwata illa billah. Dui nombor amol, wa ma qadarullaha haqqa qadrihi. Tin nombor amol, bismillahilladhi la yadurru ma'asmihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'ul alim. E tinno amol goriba. Bad baki onottún aró dua táke de óile, mukosto táke de óile fori fariba, osubida nai. Kintu e tinno dua zodi gorottún elibar somot mazé hámica daim kayem one foron de óile, ó musolmanor maiyafua morotfua, Allah taala onore samawi afat, zominor afat, musibotottún Allah taala hefazot goribo, alhamdulillah. Ek nombor amol ki óiye de? Ki goron? Sodka goron, ki goron? Ere lak dóijja asé né hono? Kuthi dóijja asé né hono? Thiañ dóijja asé né hono? Zattú ziyán di faro, ze ziyántu torika ziyán loi faiyó, iyán loi Allar rastar mazé beci beci sodka goriba. Dui nombor amol, e tinno dua. Bismillahi tawakkaltu alallah, wala hawla wala quwwata illa billah, wa ma qadarullaha haqqa qadrihi. Erfore bismillahilladhi la yadurru ma'asmihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'ul alim. Fisor dua íba tinbar foribolla hoó. Allah pak Robbul Alamin añára fottí uggwá musolmanor maiyafua morotfuare duniyar asmani bala musibot, zomini bala musibot, asmani bala, zomini bala zedún musibot ókkol asé, hár kisimma musibotottún basibálla ar ferecani no, ocánti no. Erforeyó musibot aiyér de óileyó Allah taala añáre oboicói yián muhábbot gorí diyé de yián añáttun buzíbar ekkán dilor mazé takot aibó, otóba Allah taala añáre cóhidi mortoba dibó. Ei hísabe e dua iín foriyóre musibotottú basibar torika iín ektiyar gorí duniyar zominottún, asmani bala, zomini balattún basi zaibálla Allah añára beggúnore toufik nosib formok. Amin. Wa akhiru da'wana anil hamd.